anda i yedda leqdic n tigzi n tmacit ayen yeɛnan tutlayt. D akkagi meḥsub s lḥir kan, uqbel ad nekcem ar usentel n wass-a. Weltma-tneɣ Kenza. Akken nettwala leqdic-agi simmal ay yettnerni, aṭas n yisnasen i d-inulfan. Inufa-d daɣen yiwen usnas nniḍen, isem-is Lmed. Ẓer ma twalaḍ daɣen, ur t-id-tudreḍ ara, mi d-tudreḍ isnasen-nni, isem-is akken uqcic-nni Tufiq Ǧerrud, waqila daɣen isuffeɣ-d akked l'HCA, yexdem daɣen akked l'HCA daɣen kif kif, walaɣ isuffeɣ-d asnas, yerna isedda-yas-id adlis-ines, wwiɣ-t-id dɣa adlis-nni, fkan-it-id i l'HCA. Tusma akken nettwali yal tikkelt tteffɣen-d, awi-d ukan, d ayen i ɣ-yessefraḥen yal tikkelt, d ayen i nettwali, d ayen i neḥwaǧ, d ayen i ḥwaǧen ula d inelmaden, d ayen i ḥwaǧen ula d imawlan. Yal tikkelt yettili-d leqdic deg wayagi, aṭas i d-yetteffɣen. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, ɣas ma akka llant kra, ad d-nini d aseɣti, des petites rectifications ilaq ad ilint deg-sent, maca s umata ayen i nettwali akka tura, ayen yellan deg wannar s wazal-is. Tanemmirt a weltma Kenza. Gma Buɛziz, kečč i tkecmeḍ akkagini di tegzi n tmacint, tebɣiḍ ad teckunṭḍeḍ akken tutlayt-agi ad taẓ ar zdat. Akkagi awal d amecṭuḥ, ṭṭaq d amecṭuḥ kan. Tanemmirt. Amek ara d-iniɣ, aṭas, aṭas n tɣawsiwin i nezmer ad d-nini f usentel-a kan, f le sujet-a kan, lameɛna nekkini ttwaliɣ-t am akken-nni d tamacint i la yettɛeddin, ok, d le train. Yettɛeddi, ilaq ad neggez ɣer daxel. Atan ileḥḥu, nekkni ilaq ad nazzel, u ad neggez ɣer daxel, ilaq ad nḥelli amkan-nneɣ daxel. Ma nebɣa tutlayt ad teddu di tallit, elle va avancer dans le temps. Aṭas, aṭas n lecɣal, c'est-à-dire aṭas n leqdic i ilaqen, aṭas n yedrimen i ilaqen, lameɛna, maca llan wigad i iqeddcen, ttaken-d si lweqt-nsen, ttaken-d iwaziwen. Seg wayen, d iwaziwen, le volontariat, le volontariat, iwaziwen ur yettdum ara di lweqt, ɛla kulli ḥal. Donc, tlaq-as tadrimt, tlaqant-as les structures, et cetera. Donc, amek, nekk d acu ad d-iniɣ, asirem-inu d lakul, i lukan di ad teṭṭef di lakul, ad igerrez, d ayen yelhun ara d-yasen. Ur ilaq ara kan ad aɣ-tenser, ad tenser i yimeẓyanen. Ok, donc, ilaq imeẓyanen ad ṭṭfen deg-s i wakken ad tt-fken ula d nitni i yimeẓyanen i d-iteddun. Tura, tigzi n tmacint akka, tura ma twaliḍ ifecka i yellan, toutes les applications i yellan, d ayen ur tqebbel leɛqel, yernu i lukan ad twaliḍ ayen illan di janvier iɛeddan, 2024, yakk d wayen illan ass-a, mačči kif kif. Ma tenniḍ-d linna ilaq ad nazzel, mais ilaq d aǧelleb ara nǧelleb, d aneggez ara nneggez, akken ad neɛreḍ ad nali taseddart akka. Yernu taseddart simmal ad tettimɣur, simmal nettraǧu, simmal tettimɣur. Ma yella fkiɣ-d kan amedya, llan aṭas n lecɣal i yellan, aṭas n leqdic i yellan, tudrem-ten-id. Les applications, ayen isem-is, asuqel, lameɛni tura tewweḍ akter n waya, mačči kan da kan i tella. Ilaq tilifun-nneɣ ma yella wamek, ilaq ad as-nemmeslay. Ilaq ad as-nemmeslay s teqbaylit, ad d-ifhem, ad t-id-yaru. Ad t-id-yaru s teqbaylit. Ilaq ad as-naru s teqbaylit, ad aɣ-t-id-immeslay. Daki, di tegnit akkana ur tewwiḍ ara, mazal leqdic ɣer zdat. Nezmer ad nehder fell-as aṭas, lameɛni d aya kan i zemreɣ ad ak-iniɣ. Yerbeḥ, ẓriɣ a Buɛziz, aṭas i tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ ɣef uḥric-agi-ni. Tanemmirt, tanemmirt. Ad nuɣal ɣef uḥric-agi, axaṭer d aḥric, yeɛni, ilaq ad t-id-nsuffeɣ ar wennar, akken imdanen ad ẓran, lameɛna yelha ad t-id-nesmekti daɣen. Akka.